Merhabalar. Ben bugün sizlere son zamanlarda en sık gördüğümüz semptom olan öksürükten bahsedeceğim. Öksürük sadece bizde değil, tüm dünyada insanların sağlık merkezlerine en sık başvuru sebeplerinden birisidir. Bunun böyle olmasının en önemli sebebi öksürüğü üreten mekanizmalara hassas, vücudun pek çok organında reseptörler vardır. Bunlar dış kulak yolundan tutalım. Kulakta, burunda, boğazda, üst solunum yollarında, akciğerin kendisinde, karın zarlarında, yemek borusunda, hatta midede bile öksürüğe hassas reseptörler vardır. Bunları ilgilendiren tüm olaylar öksürüğü uyarır. Yine yapılan çalışmalar göstermiş ki öksürüğün %80-90'ı 3 tane ana sebepten dolayı olmaktadır. Bunlardan birisi postnazal akıntı. Üst solunum yolunu ilgilendiren viral ya da bakteriyel enfeksiyonlar ya da alerjilerden sonra ortaya çıkan bir durumdur. Halk arasında geniz akıntısı diye de bilinir. En sık sebeplerden birisi budur. İkincisi de hava yollarını tutan, bronşları tutan bronşit ya da astımdır. Bir üçüncü sebep de reflüdür. Öksürük özellikle 3 haftaya kadar uzayınca reflü yoksa bile reflü ortaya çıkmaktadır. Biz hastadan aldığımız öyküye göre öksürüğün zamanı, sıklığı, vasfı, beraber sekresyon çıkarıyor mu? Yani balgam çıkarıyor mu? Ya da öksürükle beraber ateşi var mı? Göğüs ağrısı var mı? Nefes darlığı var mı? Bulgulara göre ve yaptığımız muayenede postnazal akıntıyı görürüz. Ya da astım ya da bronşit varsa bunun muayene bulgularını görürüz. Bu durumlara verdiğimiz semptomatik tedaviyle öksürüğün %90'ını genelde keseriz. Ama bazen de %10 hastada ileri tetkik gerekebiliyor. Özellikle 3 haftayı geçen öksürük durumlarında biraz daha dikkatli olmamız lazım. Viral enfeksiyonlar hastaların %90'ı aynı şeyleri söylüyor. Bir nezle ya da grip gibi bir enfeksiyon geçirdik. Bu düzeldi ama öksürük baki kaldı diyorlar. Yani bu postviral öksürük sendromu çok fazla görülüyor. Bu nedenle enfekte olan insanların kendisini izole etmesini özellikle rica ediyoruz. Maske, özellikle hasta olan insanlar maskeyi kullanmalı. Kendilerini korudukları kadar aile bireylerini de korumalılar. Çünkü genelde bu tür viral enfeksiyonlar dışarıda çalışan, toplu yerde çalışan anne baba tarafından ya da çocuk tarafından getiriliyor eve. 3-5 gün sürüyor. Çocuk kısmen iyileşirken bir başka aile ferdine bulaştırıyor. Bir hafta sonra o başkasına bulaştırıyor. Bir ay kadar sonra yeniden ilk enfekte olan kişi tekrar enfekte olabiliyor. Bunu kırmak için maskeyi kullanmamız lazım. Hasta olanın kendisini izole etmesi lazım. En önemli şeylerden birisi de sağlıklı beslenmesi gerekir. Sigara kullanıyorsa sigarayı bırakması gerekir. Çünkü sigara gibi etkenler hastalıkların kolayca akciğere inmesini ve daha ciddi hale gelmesine sebep olabiliyor. Sonuç olarak hepimize sağlıklı günler diliyorum ve öksürüksüz günler diliyorum. İyi günler.